Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onorálla aijja areggúa bídiyo ainní, hás gorí fottí eggúa maincé bídiyo ibá sai zaiba. Zetará UN card dóijje de asé, onoráttun jiníc ín zani tákon zoruri. Aññí boóut bídiyo mazé onoráre jiníc ín yar age hoiyí de asé, mogor onorá jiníc ín de asé ignore gorí félaiyó, mani hín kella fúna foror engori de asé onorá théli dila diya. Ei héndilla maincólla onorálla ammóttu de asé UN or torfóttun jiníc ínoré de asé ítarar notisor mazé share goijjé de asé, onorá direct zaiyóre de asé notisor mazé sai faribá. Eçé aññí ziín onoráre dahái didde asé, ín honó fake no, aññí ín nize baze banaiyóre hoiddé no. Goto macór 28 tarikké jiníc ínoré UN or torfóttun share goijjé, añáttun thaim no aiccé hísafe onoráre híyala hoi no fari. Ehón onoráre jiníc ín aññí kiyólla share gorír hoilé añára fottí eggúa maincóttun ín zani tákon zoruri. No zani no buzí de asé manúic ókkolé eéñtte tiañ foicá de féle direct sóiyi sóiyi UN buli thári. Te onorá jiníc yián só, UN or torfóttun ki hoódde, eçé lamar mazé cúndor gorí lekíyore ítarar torfóttun buzái diyé. UNHCR Malaysia r torfóttun hoódde ziín onorá TikTok or mazé account ókkol dekódde asé, hín UN or account no, UNHCR Malaysia ttún héndilla honó TikTok account nái. Ekkán jiníc onorá monot gorí rakíba, hás gorí zetará TikTok or mazé inbox ottún héndilla card wagaira, fúnor nombor, card or nombor share goródde asé ítaralla. Zetún TikTok account ókkol asé, zetará asé claim gorér añára UN or eggúa TikTok or account, UN or manúic. Héndilla dhoilla bodhoilla hoódde asé, bekkúlun fake. Héndilla UN or torfóttun honó TikTok or mazé account nái. Ar onoráre TikTok ottún UN or honókkán document, card kessú di no faribó, inbox onoráttun tiañ loibolla rasta íba goré de, jiníc yián onorá cúndor gorí monot gorí rakíba. UN or torfóttun hoódde jiníc ínoré añára zanai didde, ziyán ekkán TikTok or mazé fraud gora asé, ziín account ibá, onorá account ibá siníba, @rohingya.edu2 ibá baade areggúa @Tasmida Siddiq hoiyóre account. Onorá jiníc ibá ínor mazé de asé bicí maincé follow gorí asé, sóiyi account buli thári. Íne de asé misá gorí eggúa zibá claim gorédde asé, mani itará eggúa misá UN kuwala diri. Aró ítarar torfóttun lekédde ziín account ókkol onoráre mention goijjé de asé, iín onorá direct yiántu sibi sibiré direct héçe zai faribá. Yiántu sibar maré goilé zibá Tasmida Siddiq TikTok account asé, ibát zai faribá. Yiántu sibar goilé de asé zibá rohingya.edu2 asé, ibár mazé zai faribá. Ehón iín loiyóre UN loi honó baza nái. Ítara zibá eggúa UN kuwaladde ar de asé héndilla community leader kuwaladde asé, iín loiyóre UN loi honó baza nái. Hín hítara gún ítara misá gorédde, hín honó UN ottún manúic ítarare hín goríbolla diyé de no, yián hoiyé de. Ítara aró de asé héndilla public ókkolore de asé golot rastar mazé loizar goi de, ziín ítara share gorédde photo, ar de asé refugee communities ókkol héndilla onorá boóut dikká de táibo, héndilla manúic ókkole UN card loi UN or muúntun photo mari, héndilla boóut dhoilla photo ókkol share gorédde asé iín. Ar de asé héndilla UN staff ókkolor photo, ar de asé NGO partners ókkolor photo ókkol share gorédde asé. Iín de asé ítara eggúa banaitó sádde, ítara nizeré nize de asé UN kuwalaiyóre manúic ókkolore biccác dibolla jiníc yián gorér, yiánoré hoitó saiyé de mot hotá óilde. Onorá yiántu lamattú dekór, zibá rohingya.edu2 asé, ehón ibá 36,700 follower loiyóre de asé ehón ibá. Iín bekkúlun beci issá añára Rohingya manúic, kessú no siní baade de asé onorá jiníc iínor mazé follow gorí asó de, ítaralla UN or torfóttun ekkuare declare gorí jiníc iín de asé fake en gorí de asé diyé de, onorá dekór. Te onorá nize zaiyóre sai faribá, honó aññí iín banaiyóre hoiddé no. Te eçé onorá soiya hoto dhoilla photo ókkol share gorér UN card. Eçé aró bicí asé lamar mazé, ítarar torfóttun iín mani eddúr screenshot diyé de. Kintu lamattún areggúa Tasmida Siddiq hoiyóre zibá ehón asé 26,500 follower loiyóre. Ehón ibáye añálla boóut bar de asé report goijjé de asé, añár namor mazé fake account ókkol banaiyé de asé, héndilla añár nam estemal gorí aññí card banai fari en gorí de asé, héndilla lamattún ekkuare lekí dil de asé, yar age dui bar tin bar banail. E video iín banai diyé tolla aññí hítarar zibá business asé íba bon gorí diyé, yiánor zoriya boóut dhoilla torika loiyóre de asé. Hás gorí mani añáre boóut WhatsApp ottún boóut dhoilla jiníc ókkol, lalci ókkol daháiye de asé. Te maiyafua ókkole, mogor ibá honó maiyafua no, eçé de asé dui tin zonor át asé ehón ibár mazé, ítarar torfóttun dhoilla bodhoilla nombor ókkol de, tuñí mesalot iyár mazé honókkán message diyó goilé ítarar torfóttun tuáñre uggúa nombor diyé goi, ibár mazé tuñí message dile mottor tuáñre dhoilla bodhoilla message ókkol lekí di tuñí UN buli thári de asé, ítarare thiañ diba, card diba, ziín tuñí doódde information ókkol asé, iín ítarar torfóttun eçé share gorí diyo. Onorá ottún zendilla dekí eçé dekóra manúic ókkolor UN card ókkol. Hítarattú honó Mani tuáñr card or honó dam nái, ítara uggúa nizeré nize asé UN kúalaibolla, manúic ókkolóttun thiañ loibolla, enne rasta ókkol gorí. Toi hínottún onoráre basi táibolla UN or torfóttun jiníc iín share gorí dedde. Ede bout dhoilla ehón video ókkol asé, WhatsApp ókkol asé, ítarar torfóttun banai de onorá dekór. Ar uggúa ibá, ibár foto yián diyóre de asé, beci maincóttu thiañ ókkol háfalai de asé yar age Anwar kúalaiyóre. Toi iín húdun onorá mani duk gorí ham ódde thiañ iínoré de asé asanor sáte honíkore dehólom, ekkán diyan hotá fúnile, hokkán English leká dekíle hotá iín, ítara abas uddá no zai manúic iíne de asé bana message de diya. Éçe uddá keén gorí ítara thiañ loi zagói, manúic ókkole ói buli thári de asé, thiañ ókkol de féle. Toi UN honó endilla fol no, tuáñre eéñte thiañ diyé de asé, card dedde, ar de asé sur gorí héndilla maincé hoói no fare fán abas no diyóre, tuáñttún endilla interview giya, onorá hín no zano né. Toi hínottún onorá fottí uggúa manúic basi tákiba, jiníc hín etolla ítarar torfóttun share goijjé de. Toi eçé onorá ziín ottún jiníc ókkol dekká de asé, bekkúlun fake account ókkol. Ehón inor fisottún asé ar hudún manúic ziíne de asé ar zonor identity re estemal goríyore de asé, ehón in gorédde, yar age hoiyí fán onoráre, ítara loi de asé UN loi honó baza nái, ar de asé UN or torfóttun endilla manúic hínoré de asé honó authorize goijjá no, ítara assist modot gorí faribó registration ot, ar de asé refugee status determination, RSD zibá asé ibát, ar de asé resettlement process ziín asé, híinor mazé ítarar torfóttun honókkán UN e de asé ítarare ejazot no de, ar ítara UN loi honó bazaiyó no, ar UN or torfóttun clear gorí hoói dedde, añárattún héndilla TikTok or mazé honó account nái. Jiníc yían onorá monot gorí rakíba. Ítarar torfóttun aró hoódde meherbani gorí onorár ziín personal information asé, tuáñr card, tuáñr foto, fon nombor, tuáñr email, fottíkkán jiníc tuñí ítarare héndilla tuáñr ziín data ókkol asé share no goríba. Ar de asé ítarar loiyóre onorá honó payment thiañ foicá no diba, iín bekkúlun fake. Toi ítarar loi onorá keéngorí report goríba, yían óriyo zanai dir. Ítara dahái didde, yían mazé uggúa TikTok or video link, onorá yían siboron ói de asé, direct keéngorí report gorí jiníc yían dekíba. Amottú yíantu onorá siboron ói de asé, uggúa YouTube or video kúlibo, zibár mazé keéngorí report goré jiníc yían onorá cíki faribá. Ítarar torfóttun aró moto lamattún hudún important reminders dedde fottí uggúa maincé jiníc iínoré monot gorí rakíbolla. Zedún UNHCR or service asé, iín de asé free. Héndilla card diya manúic ókkolóre register gorá, ar manúic ókkolóre refugee check gorá, bidec diya, fottíkkán jiníc iín de asé free, onoráttun eçé honókiyóre thiañ diya no foribó. Yíanoré ítarar torfóttun reminder hísabe onorá zanai dir, onorá e jiníc iínoré monot gorí hár cómot mazé de asé onorá demak ot rakíba. Dui lombor óilde héndilla ze honíkka de asé tuáñre modot gorí no faribó, héndilla bidecólla ar oinno honó process olla UNHCR or thiañ diyóre. Thiañ di honókkán ham gorá no zaibó, mutmat hotá hoiyé de yían. Mani tuáñre bidec loi zai di faijjum, card di faijjum. Héndilla dhoilla bodhoilla rasta ókkol dahá de asé, ítaralla direct onorá lombor iínor mazé call mariyóre de asé report gorí faribá. Ar de asé UN or website or mazé zaiyóre de asé onorá report submit gorí faribá yíantu. Toi tuñí ziyán report goríba de asé, yíanor zoriya tuáñr case or mazé, mesal tuñí uggúa manúic bidec zoódde manúic, noóile tuáñre card olla appointment diyé, manúic ar zon de asé, uggúa scammer e tuáñre call maijjé. Toi e time or mazé zodi tuñí report goijjó óile de asé, tuáñr case or mazé ekkán honó agat aibó buli tuñí dore de asé, honó report no goríba. Ítarar torfóttun ekkuare hoói dedde, tuáñr ziyán case asé de asé, yíanor mazé honó asór no goríbo, tuñí scammer olla report goijjó óile. Tuñí asanor sáte free, mani tuñí report gorí faribá, eçé tuáñre honíkka kessú gorí no faribó. Honó endilla interview ókkol soler de asé, hén time ot tuáñre honíkka call maijjé, scammer ókkole thiañ maijjé, étunor mazé tuñí report gorí faribá, yíanor zoriya tuáñr ziyán ham soler de asé, yían deri yó no óibo, ar tuáñr ham yían bono no óibo, tuñí scammer olla report goródde yíanor zoriya.